Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 5 tarík Me 2026. Onorár muúntu duiyán ekkán becá becí Rohingya koumor zoruliya hálotor uore hotá hoiyúm buli acá gorír. Foila cúrur mazé de asé Rohingya koumor nowa foijjonto freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr sáñti fuaindóre de asé RSO hoóde híbar torfóttun dóri loi zai baade becá becí zai zulum ottacár gorér hoóde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé din bodin Arkanor hékultun Bangladecór hékule kessú Rohingya koum ókkole hóraf manúic ókkole de asé WI ókkol, tablet ókkol fargarát de, ekzonor zoriya, duizonor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé, ziín niki Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, mozlum Rohingya koumor azadilla buliyaré Arkanor zobinor mazé din bodin ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fight gorédde, lorai gorédde, onorá fottí zone de asé din bodin VDP ógaira ókkol de asé dikót de asó. Toi hás gorí de asé héndilla kessú sáñti báiyain Arkanor zobinor mazé, ziín niki Rohingya koumor musolmanor maa boinindóre de asé zalem ókkole rape goijjé, zulum goijjé, masum fuaindóre de asé doriyar soror mazé de asé drone hamla gorí de asé cóhid gorí félaiye. Híinor bodola loibolla buliyaré Arkanor zobinor mazé lorai goríbolla zadde héndilla nozon foijjonto báiyaindóre budottún de asé hári loi zai baade de asé becá becí maiddór ókkol, becá becí de asé zai zulum ottacár ókkol gorér hoóde dehá zar RSOr báiyaindór torfóttun. Toi hás gorí ziín niki añára Rohingya koumor bútore oinno oinno partir báiyain ókkol asó, RSO, Islami Mahaz, ARA, Nosrullah, Zetudilla gurufór báiyain ókkol asó, Allar waste onoráre onurud goríyum. Cómoi táite de asé añára bekkúnlun ettefak ói zaigói. Ec foijjonto de asé ektelaf loiyaré fori tákot dóile, ziín de asé Arkanor zobinolla Rohingya koumor azadilla sóiyi sóiyi gorí ham gorédde, héndilla kessú báiyaindóre de asé dóri baade onorá ziín maiddór ókkol zai zulum ottacár ókkol goródde asó, héndilla gorí dóile añára Rohingya koume ze honó duniyair mazé zaidde óile añára cánti no faiyúm. Toi hás gorí de asé Allar waste cómoi táite buzíbolla buliyaré kucíc goró. Onorá yó Rohingya koum, ziín niki ARSA gorédde, tará yó Rohingya koum, RSO gorédde, Islami Mahaz gorédde, ARA gorédde, híinot de asé Rohingya koum. Bekkúnlun hom az hom ettefak ói no failleyó, platform ekkánor mazé aái no failleyó, ze zintí fare híntin, ARSA ye zendilla gorí Mog Bormare hótom gorér, zalem ókkolore hótom gorér, héndilla hótom goríbolla buliyaré kucíc goró. Ziín niki Arkanor zobinor ziín niki hókdar Rohingya koum asé, híinor hókore hásil gorí farfán. Toi hás gorí de asé onorá zodi báiye báiye maró dóile, honó hálotor mazé añára azadi no faiyúm, añára Rohingya koum din bodin de asé aró hálakiyotor mazé, dóngcor mazé zaiyum héndilla dóile. Toi hás gorí de asé ziín RSOr báiyain asé, taráre de asé Allar waste onurud goríyum, ze sáñti báiyain inore de asé dóriyaré onorá hóbor sára rakí diyó de asó, Allar waste eri di félo. Toi de asé onorár bútore ziín niki insaniyot asé, héndilla zodi táke dóile onorá eri diba buli, báiyain hínore de asé zulum no goríba buli añára acá gorí. Toi de asé iín hotá hoónor moksód óilde kessú dhákor dhukóttun de asé becá becí alem ulama ókkole de asé VDP ógaira ókkol tulédde, ar de asé hoódde dehá zar. Hás gorí de asé onorá Arkanor zobinolla mehénnot no goilleyó, Allar waste ziíne mehénnot gorédde asé, ziíne de asé Arkanor zobinor mazé kucíc gorédde asé, taráre de asé onorá disturb no goríba buli acá gorí. Allah pake ziín niki RSOr báiyain ókkol asé, taráre de asé hédayot nosib gorók. Fottí uggúa báiyaindóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye zendilla gorí mehénnot kucíc gorér, héndilla RSOr báiyaindóre yó, ARA r báiyaindóre yó, Islami Mahazor báiyaindóre yó kucíc gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Toi hás gorí de asé becá becí de asé Rohingya koumor bútore fitna ókkol sristi ór, endilla fathafati gorónor zoriya. Ar Rohingya koume zodi aic foijjonto zodi fathafati goródde óile añáráre de asé honíkka dei no faribó. Toi de asé ya zibá niki Bangladecór Teknaf elakar de asé MP asé Shah Hasan Chowdhury híbar torfóttun hoóide, 2027 aite aite Rohingya koum Bangladecór zobinor mazé tái no faribó. Ekdom de asé Bangladecór zobinor mazé lamba thaim foijjonto tará luma tái no faribó, kiyólla de asé becá becí sáf sáf gorí elan ókkol gorédde, onorá fottí zone dikór. No hoitó kiyá, onorá báiye re báiye zodi endilla zulum goródde óile, ziín niki Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla azadilla mehénnot goródde híinore zodi endilla báiye ói baade, Rohingya koum ói baade, ek zati ói baade endilla zulum goródde óile, Bangladecór estániyo manúic híine de tarár decóttu añára lati mari niyalai di faribó, añára de kessú hoi no farim. Kiyólla añárar koumor bútore añára nizor bútore de asé nize gom no dihánalla buliyaré. Te hás gorí de asé aijjó cómoi asé, cómoi táite de asé añára Allaré saiyaré, ektelafore mithai diyaré, Arkanor zobinolla mehénnot goríbolla de asé fottí zone lamibólla buliyaré kucíc gorí. Te ARSAr báiyainde zendilla gorí mehénnot gorér, héndilla gorí RSOr báiyainde mehénnot gorí zaibo buli acá gorí. Te aró de asé onorá fottí zone só, Arkanor zobinor mazé ehón foijjonto ziín mozlum Rohingya koum asé, híinore de asé Mog Bormar torfóttun de asé ze zulum ottacár gorár mazé asé. Din bodin Mongdu Busidar asé de híinor mazé de asé musolmanor maa boinindóre loi zai loi zai baade Mog bagi ókkolor torfóttun Mog bagi training diya ór híin loi zai baade de asé musolmanor maiyafuaindóre rape gorér, zulum gorér. Ar kessú musolman juwan báiyaindóre gunore dase dóri dóri loi zaiba de, maiddor ókkol, thiañ foicá ókkol gunore loi dase. Toi dase loonor moksud ki? Arkanor zobinor mazé dase Rohingya koumolla mati anai de hétolla. Hás gorí dase zin matibálla buli ar Rohingya koumor azadilla buli ar uththé. Toi tarare dase onora baire baire dase fak báñgi dibálla buli ar kucíc gorór, hon halotor mazé añára kamiyab ói no farim endilla óidde óile. Toi hás gorí dase zin baire baire ducmona ducmoni goré dase, kotala kotoli, zin maramari goré dase, añárattún dase hín dur ói za foribó, añárar dilottún dase hín dase saf gorí za foribó, tarfore dase añára Rohingya koume cántilla acá gorí faijjum. Toi hás gorí dase Mongdur mazé, Busidongor mazé zin zulum goré dase, cúdu zulum gorónor moksud óilde, zulum gorónor maáni óilde, Arkanor zobinor mazé añára kolmare foriyar dase, Islamore dase, mani di Islam dormore dase añára zin niki musolman ókkol asé, tará dase manamani gorí de híanolla buli aré. Arkanor zobinottún dase zin ducmon ókkol, zalem ókkol, kafer ókkol asé, tará Islamore hótom goríbolla buli aré kucíc gorér. Zin niki Islamore kayem goríbolla mosjid madarasa ókkol zin bondo gorí felail de asé, hínore bolondo gorí aré Rohingya koumor fuaindore din Islamor cíkka dibolla buli aré kucíc gorér de báin ókkol asé, hínore onora zulum goródde óile hon halotor mazé añára azadi no faiyum. Hás gorí dase Arosor báindore dase Allah pake hedayot nosib gorouk. Toi aró dase zin niki aikka for hikka dase zin military hókumotor bútore Rohingya koum asé, tarare military zulum gorér. Toi hás gorí dase añárar fottí zaga zaga dase zulum gorá mazé asé, zalem sorkaror torfóttun, bagi party ókkolor torfóttun, añárar koumor hálot tará buzí faijjé, añárar koumore dase tará siní faijjé, híyanor zoriya zulum gorí farer. Toi aró dase zin niki Bangladecor hékule beci issá kessú Rohingya koumor hóraf manúic ókkole dase Mog bagi ókkol loi át milai baade, eggúa baade, beca beci WA ókkol, gaza fani ókkol, nica ókkol di zadde, híyanor zoriya fura 40 lak Rohingya koumor bodnam ódde dahá zar. Allar waste zebá inine Bangladecor hékule hóraf sis bis ókkol Mog bagi ókkol loi át milai baade lijot asó, onora no lijaiba buli acá gorí. Allah pake dase onorare hedayot nosib gorouk. Ezzonor zoriya dase fura Rohingya koumor bodnam no fán gorí onora soliba buli acá gorí. Te hás gorí dase zin niki Bangladecor muhajir refugee camp or mazé hókkani ulamaye keram ókkol asé, tarár torfóttun dase Rohingya koumore ettefak goríbolla, Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc goríbolla dase boyan ókkol, Kuran ar hádisor taalim ókkol gorér. Hás gorí dase farodde óile onora zin hókkani ulamaye keram ókkol asé, tarare follow goríbolla, tarare dase hotá mutafek solibolla buli aró kucíc goró. Toi hás gorí dase hókkani robbani ulamaye keram ókkolore follow goródde óile duniyate cánti faiba, akératot zaile onora cánti faiba buli acá gorí. Toi hás gorí dase onora Arkanor zobinor zedún niki átiyar dóijje de party ókkol, zedún niki Rohingya koumor group ókkol asé, ettefak óibolla buli aró kucíc goró, somoi táite táite somoire kodor goró, dat táite táite kodor gorí dóile, toi dase añára bekkún kamiyab óiyum de. Hás gorí dase añárattú somoi táite somoire kodor gorí fari dóile, añára dase añára Rohingya koume cánti faiyum de. Onora zodi aij foijjonto zodi fata fati goródde óile, hon halotor mazé añára Rohingya koume cánti no faiyum. Toi dase hotá gín fúniyare kessú ulamaye keram ókkolor boyan ókkol, murubbiye keram ókkolor boyan fúni baade beca beci perecani ocánti lager. Hás gorí dase Allah pake Rohingya koumore bekkúnore dase ettefak ettehad nosib formok, Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribolla, kucíc gorí faribolla dase Allah ye dase fottí ezzonore dase kobul gorouk. Toi zin niki Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fight goródde, lorai goródde asé, tarare Allah pake yaki ducmon ókkolor, zalem ókkolor zulumottún dase hefazot gorér, zalem ókkolor mukabalattún dase zitaiyare raké, sármettún zitaiyare agaiyare raké, hon bekkún Allar hañsé dua goríyum. Zin niki oinno oinno partir beyan asé, hítara yó dase ARSA r dol gorí lorai goríbolla buli ar Arkanor zobinor mazé mehénnot goríbolla buli ar bekkún Allar hañsé dase taralla buli ar hedayotor dua goríyum. Toi añára tóile dur, añí Muhib Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.